Salom, horas marihita saludna. Oleh ate may tuhatta buita pajupang muse di channel langsung siturus law manaringot itaringot tu epistel danang jamita honon di akka perpunguata di pertanggiangan do di Huria hari 20 sia tanggal Oktober tahun 2027. Jala posdoroha marhita channel boita barsaur saluna awak kana hina olongan mau lihat dia kana mas subscribe tugi kau makaro ngatai musingani mas subscribe mga like do mabalul cengai asanggia marhitei boita barsaur degan jala kada vota berita dauli los do mamu mabagi-bagihon videon tok kadongan anggia berlapatan di nasida tong jala los do mamu to pamorahon akapandapo pagatusion taringot tu na tersurat di buku Dabidiai. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus do holong rohani tu hatta madongan kita saluda. Lau para dirita mengatusi trupuk daga epistel tanggal 20 sia tahun Oktober tahun 2022 Rajalo mapadongani na setu hatta. Dame ni dewatana sumurung sian saluh na roha imana manggohi hati-hati do pikiranmu dari bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Alia mang pardengat basa asima roham ukap mapikiran nami lau mangatusi sia-sia ni hatam ana ngatusan nami do kanguluhonon nami hatami Tuhan. Asanggia merlebeh kami di portiyon dan manguluhon. Jala tok-tok kami hok merdalam mengikut toko setia sahar rodiu zumniak kanggulu nami. Asima roham pasikop tangyang nami ului yang berarti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Berita nauli dihita naga epistel tanggal 20 sia Oktober tahun 2022 dienet malang ditotuhon sian buku ni 5 Musa manang buku ulangan parpudi sahali biduna jala ayat pitu 1 ayat 12 jadi 5 Musa 34 ayat pitu 1 ayat 12 hima taringot tu hamamati ni si Musa tajahama takas marumur 120 tahun si Musa di hamamatena dak pola homur anggo matana jala dada surut guguna dungi ditatangisi hala Israel masih Musa di adaran Moab 30 hari lilingna marujung madi banda sida akka are partangison dot pangadungon ala ni si Musa dungik gok toddi habis taramma rohani si Joshua anak ni si Nun ay nunga dia peo si Musa hiat tangan na tuibana jala ditangihon hala Israel duibana jala diulahon hobar tu natinonahon di Jahoba hiat tu si Musa dungi dangadong behehe di tonga-tongan Israel sada panurirang songot si Musa namana da Jahoba aduk bohibe taringot tu salhutan da dohot halongangan na sinuru ni Jahoba ibana bahenon na akka i di tano Misir tu si Firaun tu sudena posona do tu sadok tanona do taringot tu sadok tangan nagugui do taringot tu sadok hasong goton bulun nabinan ni si Musa di hadapan ni sadok halak Israel ido saat na hamunan na hinaholongan di bagasan guarne Kristus na martua ima na ubigi na upeop na mangatusi dot na makanguluhon mangulahon hatan itu hatta. Amin.
Di almanakta memang hobartu evangelium di tema ala yang go saya lion ta suliki maju dua hal seturpukon na buena kota ima ujung ni ngulu ni naposo ni dewatana satia satu mati na peduahon pangatus yota taringotu panurirang na soadong tu songot si Musa alai adong muse songot Tuhan Yesus na mengalugiani si Musa. Mudah-mudahan merapot tasiannya sama dengan dua kita. Taboto takas ia 5 Musa 34 tahun pasti do dak termasuk tu catatan nih si Musa taringo tua mamatena. Pasti do jolmano pulisi nibana manuratonon di buku hukum na paduahon buku Deuteronomium lapatanna patik ni Jehovah di buku na paduahon manang na duplikat ni salinan ni patik di Jehovah duplikat manak salinan ni pangatusio taringo tu patik ni Jehovah anggona pertama tong Protonomium totu tarsurat di buku Haruruar Siam Mesir me manang 2 Musa dohot di pamilangion manak 3 Musa anggo buku Habalimun Imamat dawi pudi doi surat museno ni. Jadi totu sajo pak nama nabahon berita taringot tu hamamati ni sumusaon buidu pasti honota ima panurat ni manak penelin ni buku Deuteronomiumon. Itiki dia may masa titiki zamannya panuriran doi jala jolo di parrohahod do atik naong adong panuriran na tu na mangula hobar song si Musa di zaman ni panurati ternyata dangarong na tubu jadi witara tidak konna dangaong na tubu panuriran dangaong na tidak panuriran songo si Musaon satu tikini jala terus terang didokdo di soon ditatap si Musa sia duduk pisgai ditatap tano na pinar bagai-bagai jalanunga di kuari bagian na itu dan Naftali Manase Efraim Judea amanang Juda do akan asengai hobar tu guarni margan Israel di bagian ni tanoi totu dan itikini si Musa bagi tanoi nunga ditikini si Joshua alai dang apala sikok bubi sudi dikuasai si Joshua sudi tanoi na jodu jadi di pudian ni si Joshua di surat nata surat di 5 Musa 34 tahun ala itu marguna doi asaong gabe supaya huti-huton dihita buah-buah bohado parujung ngurun ni na setia na poso ni dewata tapi ring ma degan na beritahu buado di parsangapi jauh si Musa sada na poso na luar biasa mangulu 120 tahun jala gana ma di pagudang songon anak lapatan na Musa hata Mesir anak kalayan ko hata Israel dihedokon nabi nuet sian aek sian aek na di karanjang arungido
ibuat buru di Raja Hero di Sibani ibuat juga. Ada yang go Musa, anak bulu songon itu Musa, Ramses, anak ni Dewata Rado si Ramses. Yang go si Musa wala putra do, wala anak, itu benar tergori bana gawe putra mahkota sa sitonga. Lain anak siahani, jaladugna sapuru, tulah manang bala da sa pasapuluh masa, Raja Parao na markuasa ng anak Buhewezu, alay nga tu anak Buhewezu na lamang gati, dan ko penek tahta, tong laos do mati. Jalani bala pasapuluh ni, jadi biar rohan anak Mesir, gawe si Musa muse naik gawe Raja, gawe Parao, ananido banna la rosing Musa mangido say loas borhat bangsa Israel dung marmati anak Buhewezi pitruka rohade Raja Parao di tiki bandok lama mu pinabor rappe mu dosa gudang nga jadi pabor halak misiri do sudi bangsa Israel ini do akahureta na mari si parmokala na karta do emas do perak do dia sudi na singai na dia dudu muse dunga harum do Raja Parawi di do tantarana di Laut Rara. Jadi si Musa ono 40 tahun ma ipersiap putu hatta di tengah-tengahne keluarga raja ni Mesir. Di tengah-tengahne raja manak Parao ni Mesir. Ala dibunuh ibana saya dah halak Mesir jalaro dongan sawangsona mengeluhun ibana nagawi si buru zolma ibana apa nama bila bang sonar nian lari mana tu Midian di Midian pang mana do malib na di sini ibana marsi azar taringot tu haporseaon tu Jahoba ay porsero halak Jaudi halak Midiani nadong debata na margoar Jahoba si may mana marmahak kabing dalaga gabi hela ni malimido ibana iberi gimana iputsu di duduk sinay gal api alay dang gor rapa-rapa dang matutu ujungay nako himana isul mabuka sepatuna ay tanong na badi rinda duduk sinay isi may ibana dipakulingi Jahoba lau marsuru ibana manugiho bangsa Israel siya tano Misir borhat tu tano dapi narbaga-baga ni Jahoba tu puni halak Israel masih Abraham bisa do Jakub persiapan 40 tahun may kaya lumar-umur mana 80 tahun manjalang 80 tahun mulai may bana tu istana ni Raja Parao isi may pasahati bana pangiluan tu Parawi asa di luas bangsa Israel mulak manang borhat manopot tano na pinarbaga-baga di mana tujuh paduahon alay tujuh perjodoh di ibana asa borhat bangsa Israel manoba Jahoba di duluk Sinai sampai sieheni mabalay masa dang di luas Parao alana masay perlu bangsa Israel di perhatuan mabay na kabetu bata do akabahaba bangunan nasi babang tanong ni Mesir hutan ni Mesir jadi terus terang ma dukpe bala pasa puluhon kibar pesta pasca pat bangsa Israel iba deso na kamudar tutoangi jebu asa unang masuk tu jebu nesida bigu si guru zolmai anatot di si bulu zolmai nanang babunuh yang Buhewezu ujungnya orang mati yang mana Buhewezu bangsa Israel manggu gimana sih dia jala romasi Musa los samu mahami borhat meninggal ho Mesir tu duduk Sinai marsoba Jahoba do lau tutano pina baga-bagana tu pungami nila di luas Raja Parao ima borhat jadi dukun nima berdalan dasida yang mulai rara di pedua di rara
laut parhorsikan dangarong muel arong satu ke dia au mabetu tikidang muel di parhorsikan biasa do gurpas kidang muel orang-orang bangsui kalai Roma si Musa waro bangsonin na idok tu hatta matu si Musa itiki pakulingi mabetu ya sa luar muelin na alani musi di si Musa sa setonga gawi lubut betu idot tukok na marjadar do mueli gawi gue minum ala Israel jala sobues desida karena holalan papainan na sautiki di surat panurat ne do Deuteronomium do mandok si Musa di Jehovah naso masuk kibana secara perdagingon tutano da pinar bagai-bagai anggo i buku tulu Musa memang tangi misok idok isi jauh isi Musa ko Pak Musa do idok di jadi hamuna na hinaolongan mardiuk do bangsa Israel oba tahun lilingga di tano perhorsikan gurun pasiri ala sosayu terpuulu nasida patu tunan ya turhon ni Jehovah oba puluh tahun malilingga dididik diajar Jehovah bangsa Israel di perhorsikani asaharu manedde nasida tu Jehovah ala itu masai mau sapehe wisma akazol manado haruar siam Mesir di parhorsikani asing si Kaleb do si Joshua do si Musa harus siarok pemate di parhorsikani do di dulu kor jadi masai posido memang kupati ni Jehovah di pasama di duduk Sinai HP tikina jalo patiki si Musa mardusa do bangsa Israel di bona ni duduk kima noba gana-gana lubu ujungnya tong maskirasi bakkalai nak penong dia puni Jehovah dosa nasida berdala do nasida lamangyahi tano na pinar baga-baga ni Tuhan tay sama dia dalam moa di foto Jehovah ma nauk sahat tekina ikob mulak tu Jehovah ma si Musa obar tu hatana jaladang di luas Jehovah si Musa masuk tu tano dan pinar bagai-bagai secara fisik alai secara rohani berhidi pernida panatapan di luas Jehovah do ditatap dia naik si masukan di bangso na tinugihon nai jala hidup banna disuruh Jehovah pada dihud si Joshua lawang katibana memimpin bangsa ini jala popar de si haro memimpin nasida di hamalimon hamuna mang dot tamunay na di patoran gue turpukon sungguh dia kaulon ni si Musa ditiki ay di dot dangadong be na songot si Musa panurirang na manada Jehovah aduk buhi memang di buku tulu Musa di babua do na aduk buhi di Jehovah do si Musa ditiki dilegay Jehovah si Mariam di boto ni si Aroni pasata-tamu panurirang au budu makataya duk buhi do tiang butu amuda amuna lapatan na memang di buku na bediai di dok dang tolak mi jol mama mering buhi ni Jehovah alana mulo sanga di bering komati do pasti jomai ala istimewa si Musa di luas do paduk buhi bi masih berenga buhi makatai do Jehovah jala sudia katadda jujur di buku haru luar siam Mesir manang dua Musa ate do tulu Musa do opa Musaon akatadda halongangan nabinan si Musa nabinan Jehovah marhiti si Musa jala dijulu di Parao do dijulu di Bangsai di tongane Bortibion di basi Musa di Masai setia sasitonga dangau ke amar porang bangsa Israel di si Musa
maralonga kamang sonasi. Alay na jut masa lalu ni Jehovah tu bangsa Israel ala ni jogal di rohana sida dang mangului Jehovah asay holan da marumutung do diula alay sudia kapatik di Jehovah ikut do merdelen ikut do marlaku satu kapupar na mangihut itu sampai di selim musay mangulakon kuna wadiay namar kuar Deuteronomium hamuna na hinaholongan di bagasan kuar ni itu hatta tung macai gudanggu memang jala terkenal lo semua satu naik sampai di Gedung Putih piarong go patung isi Musa na bawahon hibana mas ada tokoh agama na babain ruhut aturan-aturan pernguludu peragamaon na marlaku da juru satu naik do memang isi panurang Muhammad do di si budeg utama do kapanurang Hindu di si memang jadi akka hasong goto bulun dicatat di son asa unang lupa bangsa Israel taringot tunan niulian ni si Musa di hadapan ni sandok Israel sudinay ala ni holong ni rohani Jehovah di bangsa Israel dohot na say martahi Jehovah lau manggonopi badan ni Jehovah tu bangsona na nimulaan na padan na tu si Abraham si Ishak do si Jacob jadi tabereng maisi songani duja masih Musa lau manugiu bangsa haruar setano Mesir alay naksaha tu tanoi secara fisik alay dang nagawe di bolok ko Jehovah si Musa di parsangapi do di leon do tiba na sada ujung ninguru namat say si tiruon tuaka pangihut ni Jehovah di pabuwa di si gopos dope jagu dope pamatang ni si Musa ay dokto dang homur matana dak sur guguna nak penong bersarungu 120 tahun alay dang ala ni gugu dohot ala ni tiur ni mata asay kebui tuntas menuju jalan akhir alay rencana ni Jehovah do mandom wala nyom maulom jalan dunga husura pehonom utangam tu si Joshua la mangkat yo tahu hidup memang mulai kira kubur mata do dang gope rep kuli dang gope sur gugu bolo lau manopot bolo di jauh iba tu Jehovah tu Jehuda songoni mau ujung ngulu ni si Musa Jehovah sendiri mekur bolo songon di kita masa magedai Jehovah sendiri magedai bana iduna paling luar biasa ngulu di jolma Jehovah sendiri bolo si Henok langsung do yang ketugijang di budian ni si Musa si Elia marpureta na galak api do manaik tuban wagijang ala yang go si Musa Jehovah sendiri pature bakena jala dikur de gandang rikok boton ni jolma di diebana ala niaha asa unak saya lau jolma tu si marziarah kewe manoba to di si Musa jala kibitula musengani tahano naso pinar bege do tano ingana kuren di si hama mate di si Musa ala ribu do honota dikur di tangan ni Jehovah do si Musa imang ngulu no sangap ujung ni ngulu no sangap di portibion lu say bu kita sabutul songoni dikur tangan di Jehovah ita manang di dia kita baru zunggu tohodi
Pabereng ma ang gubida niotik Tuhan mamati ni Tuhan Yesus ima panurirang manang anak di dewata manak hatan dewata na kawisolma yang go Tuhan Yesus dirade do dirina mati di hosilan dikuburan ne baru jala mula mangulu muse di berek sesianna manaik Tuhan wagijang lalu gidi jada pamuliaon manak dalam dewata pasangapon dirina nagawe anak asaboy musingane manaik Tuhan wagijang dekat lao adong meninggal ho pakirimun ne kana porsia na hehedo muse akasi hutu Yesus Kristus mulak manguru jala manaik tu hatok tongon di benua ginjang. Jadi alani sonari sasitong gabu dah porsiata si Musa manoktong di tangan di jauh di mana satu main hidupan na ditiki Yesus dosi Elia dosi Musa di duluk tawor di pasangap jauh dari dia tulu halak di sisian di Tuhan Yesus ima tadada na di tangan di jauh dotok si Musa songoni musi si Elia di pudian hari si Musa ima tokoh na mamulai agama naringkan antara di jauh si Elia ima manurirang na menegakkan pajong-jong hasitongan ni patik ni debata na leon debata tu si Musa dala Tuhan Yesus ima panurirang hata di dewata na gawi zolma hata ridan ni Tuhan dakolam menegak ko patik ni si Musa dakolam pajong-jong patik ni si Musa itanon alai laos mangaleo keluaon tugano jolma na merdusa ala mangalanggar patik ni si Musa na tudui sasitonga gawe diruet na patugu haporsiapta wakka ujung ningurutta hamuna na inaolongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Mertua makka jolma na Jahuba mananong ibana mulun waingon marhite tangan di huria na posona di huria do Jahuba ibagasa Kristus mananong makka na porsiay sa sitonga patakas so pambani Jahuba tu si Musa doi do tutuan Yesus Kristus asatu karusakas satu tangan ni Jahuba akajolma na porsiay. Jadi siat baritao bodo wotota dipanggil di Bataru kita gawe na posona merjuang Tuhan kanon ni ngudu ni bangsona na terpiliti nok tinubus nai akasudi nok tinubus disu eko perjuang konot tado ngududa asama nguru di bagai sadame do torong na takas no akajolma nok sinisan dusana. Kalau si Musa dang mamerek secara fisik dang medei alayan ko secara rohani tata main naru bering ma jala laos natinata misi Musa ido na iguari musia ke bagian di tanui di pudian misi Musa ido nagabe peta nasional ni bangsa Israel na satu maengo jadi budot dileut tuhata tu kita panatapon tarigot tunggu di pertiyon tata ma bangsa Indonesia NKRI na songononin na buidi alay ko konsisten musingani aka generasi na mangihut maperwahoni di bagasak kaporsial tu Yesus Kristus asa bui berjuang terus memang bangsa Israel satu ko terus lebih berjuang mapertahaton mengerimut tano na dibiring si Musa na Zului na binagabagahon ni Jahoba alay mo lutuhitan waeng dakolat tano ipertibiobe disuruh Jahoba tatapota ngadohot sabulut tay benua gijang
disuruh Tuhan Yesus tatapota alana mululuk salpu ita seperti bion tusido hita bongot asarap do Tuhan Yesus di paradisi ido na paling sangat ngulungin jolma jedang magwa bolong putih ate mulutup hita ditatangisi jolmai nama kaulung hita ditanon tadda ni lugun ni rohana sida mai do tadda ni holong ni rohana sida alai dak pertangisoni nagabi ujung ni lakata dala borha mai mabayan ihot holok tado dongata ihot holok tado na borhatu anu gijangi tutangan di Jehovah itu 30 hari bangsa Israel mengedung tangis alai ni long di tangan di Jehovah ibul si Musa baru pe Musa duk salpu pertangis odi ikut semangat dong si mangudu memperjuang ketujuan dan sesepeda tahun dari berbagai-bagai di tanon ai gadi boto nasi si Joshua nunga di miahi si Musa gabe panggatina ko kabis tardo si Musa jadi sudia ka pamimpit ta sinuaingan dorokso sa sitongan dorokso habis ngulu na iportion iko berengon na do calo pemimpin persiap pononda calo pemimpin rohani do pemimpin bangso na boy mangulu bangso di debata mabadengkat tu duluan hari merdalan bangso di debata tai di unang marleba-leba lao para dehon isi doaka pemimpin generasi berikut dan gue marleba-leba kita pe mulunang mahita lao meninggal surgui iko persiap punut tado para dehon tado anak kota lao mandurus perjuangan ta asa boy na sida musengani orang ipurtibi ko bartu pada di jauh batu kita na leodona do hangguduan nariga kita di tanon jala boy musengani naik na sida tu benua ginjang asarap do tita di benua ginjak so rap do Tuhan Yesus jadi udah ngelupat to jadi anak kope ikut mengeredi do dirinya gaya pemimpin bangsa ni debat tapi koredi do pimpinon unak saya holan nama ngaloi kadang boy 100 pimpinan di 20 ate badak 100 pimpinan di 1000 salak benar longang roy saya dauta saya dauta adok pitu denominasi haula apa hola 50 rumah tangga do yuta pimpin dia mendengon huyo si uton darwar jadi kepersiapan pemimpin naringan ikut diatur secara nasional secara keseluruhan bangsa to itu pada rekod aka persatuan di bangsa las turata dong atong pemuda Batak bersatu adong pemimpin na berwibawa kan kon adong gereja utama memang gereja ada alain waengon masih main pumuanda do masih main diana adong go siaka pemimpin na men alaya ka pemimpin no dang ulu mabasa da pemimpin na ringgan lau para di huma panu bangson tujuan nyari mentelingkan obat berbagai di tuata mangudu meluduk salpubi ka generasi na metui sasi tonga jadi hamuna na inaulongan di bagasan korn itu hatta tapar roha homar tok na sumoni mulu tada taingo buku turpukor tong asang dia marlapatan untuk kita hamuna na inaulongan di bagasan korn itu hatta dang mati manangisi akka pimpitan na terkenal da juluita dang bu sumoni sauna na patu banunungiron ang gusiano na julu pipinat siya na julu so ni bagus na alay dang parrawat sino ay dang boy tangis 30 hari do bangsa Israel tangis alay bangki musay parbangkit na yung musay diulo pemimpin baru na pinimpin ni si Musa na dipilih ni si Musa ikononggo regenerasi penerusan perjuangan hamu namang do tamu nang dang mungkin sarupa na perjulido da perpudi saya onggo halu buit na perpudi alai songo si Musa di dokon dang tu panuriran alai luwis si Musa tu do panuriran ima Tuhan Tuhan Yesus Kristus nama baik kanguluan di kita terus cuma perjuangan di Tuhan Yesus Kristus asa bui kita dengan di tanon dengan generasi kita masuk kita no berbagai di tanon jalan denggak kita masuk ke tangan di Jehovah di surga hasonangan itu duluan dari
Amen. Mau lihat ba Tuhan di ho asimaroha baibat perbui hatami di hati-hati du pikiran nami. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami tangyo jalului mahami. Amen.